गुड मॉर्निंग व्यूअर्स। आज बुजुर्ग लोग खबर अपनी सबके भी स्वागत करिए। सबसे आगे खबर आई था फॉर्मर उपा लोकायुक्त नागालैंड लगा कोना नाम मायांग लिमा और अलग 3 जन खान दुले डांगो रास्ता लगा एक्सीडेंट कुंतो आसाम लगा देरगांव गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट तेवले ट्रस्ट लगा फजुटे इदो दान तुली प्रा डिमापुर ट्रेवल करी थाका हमेते हादसा होइसे गुना जानकारी पाइसे। Lima laga brother Reverend Lanu Younger confirm kurna kuise ki edu junto mishap ase edu le hujur laga 1:30 am nishna de hoise kuntu le driver para dule dosed off ina mane de khumai jai na neona gari dule collide hoise gnu ko ase ide junto rasta laga left side laga de ekta pole de wile collide hoise gna jankari pai ase etu hadsa mane etu crash dule yete female occupant ekjon thaka tu etu tai mori jaise gnu ko ase aru alak dule serious jokhom pai na ase gna jankari pai ase sob manu khan bi wile Golaghat district hospital de traffic personnel khan pra wile luina tade bini hospital de treatment luina ase gnu ko ase Lima dule back te buina dekse mane gari laga tu junto piche seat te bui dekjon ko ase tai pra dule critical jokhom khan paise kuntu dule matha te bi chot khan lagina ase aru rib te bi fracture hoise aru internal damage bi hoise guna jankari paise aru alak occupant ekjon kunlaga naam opang hoina daga dulu tai bi serious jokhom paina ase aru driver pra dule duita theng te bi fracture hoise guna lanu younger ba janaise opang aru driver dule yede Christian Institute of Health Science and Research Jammu de advanced treatment kurbole nimite refer kurise gina jankari paise morigna thaka disease ekjon dule edu do tailaga family members kan ke dule hand over kurise gina jani pole paise Mayang Lima dule mission hospital kunto Jorhat te ase tate fini phojur laga 6:30 nishna de luigina ase gina ko ase aru tai hule ICU de ase hulibi jaha kali laga afternoon tak laga hisab te dule tai laga report tene ka stabilize hwa do ekubi khobor thaka nai gina jankari paise tai laga condition to bishi bia par hole tai ke to Dimapur te transfer kuribole pai na thaka nai hulibi family khan ba plan korna thaka dule tai ke to jonto mainland facility ase idule especially tai laga bhal health karne hule idu tai olop joldi tai laga health to improve hoise hule tai ke dule joldi ba joldi bi jonto le mainland facility dibole nimite refer kuribole ase gina family khan ba plan kuri ase gina bi jankari paise ekta bishi astorit khobor dile ekta 27 sal laga manu do yede mokokchung dile arrest hoina ase kino ko ase idu motar pra dile 20 sal laga maiki ke do sungkomen ward mokokchung dile yede tade fine do tai pra FIR kura piche de yede do maiki bro le LH kurina kuise ki idu juntu mota ase 27 sal laga tai bro le tai ke rape kurise kino khobor pai ase incident dule September 30 2025 laga din de hoina takison ko ase kundu le itu duijan manu mane mota aru maiki bile tan do Facebook laga through pra he contact te aise ko ase first information report laga hisab te mane FIR laga hisab tule complainant pra koise ki itu accused kuntu 27 sal laga mota takise tai pra dule yede social media ta ke friend request pothai gina yede audio call laga through pra bile ta ke kotha korise ko ase aru maiki pra dule ineka log pawale mon nai koina thaka piche debi mota pra joborjosti log pawale mon ase koina koi action ka channel pai ase aru maiki pra LH kurina kuise ki idu mota dule tai laga residence te action ko ase mane maiki laga residence te action ko ase aru tai khushi napa mane tai laga khilaf te tai joborjosti kurina maiki ke joborjosti kurina mota pra dule ineka pia kam kuribole kuise ko ase tai pra laga statement dilu kuise ki itu incident pra dule tai ke shock stress aru trauma de anikina signo ko ase police pra confirm korna kuise ki idu accused dule arrest hoina ase guna janole paise aru ite dule judicial custody nimide luina ase idu upor dule Mokokchung women police station de Mokokchung women police station case number 0005 25 under section 64 aru 74 Bharatiya Nyaya Sanyita BNS aru idu matter dule investigation kuribole nimide luina ase guna janole paise police official pra khobor kura thaka hisab dule itu matter do ekdom serious pra police khan ba sai ase aru necessary legal procedures khan dule tahan pra kuri ase kina khobor pai ase ide aman pra itu juntu khobor pra aman pra ekta dangor message to ki pai ase gule jodi aman pra kunke nachine gule china jani manu nohoi gule dule aru china jani manu thakile bi tala background to kine gase itu aman pra jeta tak verify na koribo etam tok social media dule aman pra especially Facebook hobi Instagram hobi koti koti dule bi
ফ্ৰেণ্ড ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰা নহ'লে ফ'ল' বেক কৰা মেছেজ কৰা এইটো আমাৰ পৰা নাক কৰিব লাগে কেলে মানে ছ'চিয়েল মিডিয়া লাতুলে ভাল চাইড বি আছে বিয়া চাইড বি আছে এইটোতো আমাৰ লগা ওপৰত আছে আমাৰ এইটোকে ভাল চাইড পৰা চলাব না বিয়া চাইড পৰা চলাব এইটো কাৰণে আমাৰ লগা ভিউৱাৰ্ছ কিমানজন চাই আছে যদি আমাৰ বাবান চাই আছে বোলে তাখন লগা বাচ্চাখন কিবি এইটো আমাৰ পৰা সমঝাব লাগে কি যদি কোনোবা নাচিনা মানুহখন প্ৰধানকৈ ছ'চিয়েল মিডিয়াতে মেছেজ কৰি আছে ফোন কৰি আছে নহ'লে ফ্ৰেণ্ড ৰিকুৱেষ্ট পঠাই আছে বোলে এইটো কথা আমাৰ পৰা কেতিয়াবি একচেপ্ট নকৰিব লাগে কোনোবি আমাৰ পৰা এইটো নিউজ পৰা এইটো খবৰ পালে একটা বেছি ডাঙৰ একটা এৱাৰনেছ চলি আমাৰ লগা নাগালেণ্ড লগা মানুহ কিমানজনে এইটো ভিডিঅ' চাই আছে আপুনি চব কি বুলি এইটো নিউজ লগা থ্ৰীৰ পৰা খবৰ একটা ইম্পৰ্টেণ্ট খবৰ একটা কৰি আছে That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.